Khrih ah dawtmi u le nau hna, nan dihlak cungah Pathian daihnak um ko seh. Nihin Fiakfai Rock Band i tawlrelnak in Christmas thawhkehnak he pehtlai in chimnak caan ka neih ve caah hi program ṭuanvo a latu pakhat cio an dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei timi kha voikhatnak bia chim ka duh. Hi Christmas konglam he pehtlai in kan chim tikah a tuanbia taktak hi theih cu a si lo. Sihmanhsehlaw hi tuanbia hi Pathian phunglam a zul lomi hna, Khrihfa cawnpiaknak a cohlang lomi hna phunglam in a rak i thawkmi si timi cu kan hmuh khawh. AD kum thong AD kum 440 in 461 kar i a rak ummi Pope Leo a pakhatnak nih December thla ni 25 hi Khrihfa hna caah Christmas caan siseh, kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak ni caan siseh tiah puai hi a rak tuahmi a si. I hi December ni 25 hi kan zoh ṭhan tikah Rom miphun hna nih Pathian, kan Bawipa Pathian Khrihfa cawnpiaknak an cohlan hlan ah an biakmi ni pathian Saturn, Saturnalia timi ni pathian biaknak phunglam in an rak tuahmi puai a si. Hi tikah Pope Leo nih Khrihfa phunglam an cohlan a theih tikah Khrihfa phunglam a cohlangmi hna caah hi ni Pathian biaknak ni caan hi a thlen i kan Bawipa Jesuh Khrih thawhkeh a chuahnak ni tiah a rak thawk hmasa bik. Cucaah nitlak lei in a rami Western Christians kan ti hna lai. Kan nih kan Laitlang lei seh, kan Kawlram chungah seh, nitlak lei in Khrihfa phunglam a rak kan phurhtu hna nih an kan tuahpiakmi Christmas caan kan zulh ve caah ni 25 ni hi December ni 25 ni hi Christmas caan kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak ni caan tiah kan nih hna nih kan tuah ve. Sihmanhsehlaw nichuahlei nichuahlei Khrihfa hna kan ti hna lai. Eastern Orthodox Church hei ti bantuk hna nih an tuahmi Christmas caan cu Epiphany kan timi the manifestation of the Lord kan Bawipa Jesuh Khrih mi vialte hna sinah aa phuannak ni January niruk ni ah hin Christmas kan Bawipa Jesuh Khrih chuahnak ni timi he an pehtom i an rak tuahmi puai a si ve. A dang Greek Orthodox le Russian Orthodox hna nih January ni sarih ni ah Christmas caan hi an tuah i Epiphany, the manifestation of the Lord timi kan Bawipa Jesuh Khrih mi vialte sinah langhnak aa phuannak January 19 ni ah an rak tuah. I hika zawn te ah Epiphany kan ti tikah a thei lomi zong kan um kho sual. Epiphany timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih mi vialte sinah aa phuannak, a langhnak. Mirang holh kan chim cu the manifestation. I hika zawn ah mifim pathum hna nih siangpahrang hna nih kan Bawipa Jesuh Khrih sinah an ra i an run biak i cu tikah mi vialte hna sinah Bawipa a lang cang timi siangpahrang pathum hna puai kan tuahnak ni caan zong a si ve. Cu si caah Epiphany kan timi a si. I kannih hna nih Khrihfa kan sinak ah Pope Leo nih a duhmi, aa hmuitinhmi Christmas a timi ni 25 ni a tuahmi aa hmuitinhmi zeidah si kan ti tikah Ni Pathian biaknak in Pathian phunglam lei ah i mer hna seh ti a duh, a duh ruangah a si. Ni Pathian biaknak in Pathian taktak Khrihfa hna kan zumhmi, kan cohlanmi Pathian bia hna seh ti a duhnak caah a si. Cucaah mah lio i Pope nih a chimmi cu a si kan ti tikah a tharmi ceunak, khamhnak, khamhtu a chuahnak ni tiin title council kha a thlenpiak hna. I cu nu thawk cun kan nih kan Kawlram lei siseh, kan Laitlang lei siseh, vawlei cung kip a tam bik hmun ah ni 25 ni hi Christmas caan tiah kan ti i lunglawm thanuam tein kan tuah cio tawn. I hi Christmas caan ah phunkhat te vun lang ṭhan langhter ṭhan ka duhmi zei a si tiah cun Bawipa sinah a ra i siannak lungthin he an caan, an fimnak, an ngeihchunh, an ngaihchih chawva an rak i put i Bawipa a ra biatu hna mifim hna cungah Bawipa amah le amah ai phuan. Cu ve bantukin tu cawngtu hna sinah an ngeihchun te laksawng te an i put i kan Bawipa an va biak tikah Bawipa sin thluachuah tampi an hmu. Vancungmi nih an thangṭhat hna. Vancungmi hlasak aw thawng zong a theimi an si. Biakam Hlun kan kir ṭhan si ahcun Abraham nih Pathian a fialmi rian ṭha tein a ngaih i a nawl a ngaih tikah Abraham cu thluachuah tampi Pathian nih a pek. Biakam Thar zongah kan bawinu Mary Pa Pathian nih mithiang vancungmi kai nunnak a thi kho ding a si ko na tein amah nunnak hmanh siang in Pathian bia a ngaih tikah Pathian nih a thangṭhatmi nu a si. Vel in a khatmi nu tiah kan Bawipa Pathian nih mit vancungmi Gabriel thawngin bia thawngṭha kan theih. Cu ve bantukin Thiang Thlarau in a khatmi nu Elizabeth zong nih Luke a ngan pakhat a hme 43 ah kan hmuhmi cu nu vialte lakah thluachuak bik nu na si tiah a ti ve. Zeicahtiah a zeizong vialte siannak lungthin he Pa Pathian nawl a ngaih caah a si. Pathian hnu a zulh caah a si. Abraham zong nih siannak lungthin he zei bantuk hmanh tanyozin nei loin a chiahtak i Pathian cawnpiakmi a hmuhsak hnga dingmi ram aa panh tikah Pathian sin thluachuah tampi a hmu. Dawtmi u le nau hna, nihin ni caan ah ringawn tumnak lei siseh a thiammi hna nih mi vialte hi bantuk zawtnak ṭhalo ton lio ah thazaang peknak hnga ding caah an fimnak, an caan, an aw an i pe i hi bantukin thazaang peknak an tuahmi hi Pathian sin thluachuah tampi um lai. Hi bantuk siannak lungthin he Pathian a kawlmi hna nih Pathian a kawlmi hna cu Pathian sinin thluachuah tampi an hmu zungzal timi te kha vun langhter chih ka duh. Nan dihlak cungah Pathian thluachuah, Christmas daihnak, lunglawmhnak, hnangamnak, himnak, damnak um cio ko seh. Nan dihlak cungah Pathian thluachuah an pe ko hna seh. Kum 2020 Christmas caan zeitindah kan hman lai tiah kan lungre a theih lio le kan um ai nuamh lio lio caan ah tuzaan caan ah Fiakfai Rock Music Band pawl he program an suaimi chungah Pathian bia Christmas sullam timi a chim kho ding in zaan ṭha ka hmuh caah lawmhnak tampi ka nei. A ngaitu a theitu vialte nan dihlak cungah kum 2020 a ratpimi Christmas daihnak hnangamnak nan zapi cungah kan Bawipa Jesuh Khrih min in tlung cio ko seh. Christmas sullam tiah tlawmpal tein van langhter ka duhmi um. Kan chan ah van zoh usih law chan hnih chan thum dengmang in kan kalnak ah kan ngakchiat lio caan le kan tanval lio caan le atu Thaizing kiptu kan ton cuahmah mi caan chungah hin thil phun dangpi vawlei ai thleng cuahmah. Sihmanhsehlaw tuchun ni caan ai thleng bal lomi Khrih a chuah a chuah lawmh ni ah hin caan ka hmuhmi sunglawi taktak mi si. Sullam timi te hi zeitluk in dah biapit timi kha von langhter in vun chim ka duh. Kum dang ahcun thaizing kiptu i December ni khat kan hman tawnmi cu lampawng ah maw bia-an chungah maw a phunphun in zatlang lam ah minung tampi nih Bawipa thangṭhatnak in ngakchia nih aunak in Jesuh Khrih a chuak cang tiah aunak in hmanmi cu tukum cu hman dih khawh ding a si ti lo caah online in hmunkip kakip in Pathian bia in siseh bia le hla in siseh program in suaimi a sunglawi tuk ti hi van langhter ka duh. I sullam a ngeimi vialte lakah thil pahnih te lawlaw van chim ka duh. Cu sullam zeidah a si kan ti si ahcun Christmas hi puai i tonnak ti zong in ti khawh a si. Khrih Mass timi cu mizapi ti si caah Khrih le mizapi kan i pehtlaihnak pumkhat kan sinak ti a langhnak sullam kha pakhatnak a langhter ka duh. Pathian Fapa a ra i vawlei cungah ngeihchun a kan peknak kong kha pakhatnak ah cohlang u selaw pahnihnak ah cu lawng si loin amah Pathian hrimhrim kha vawlei mi vialte caah pumsa ah ai lang i tisa ah ai lang i cu tisa cu minung sining a kan hrawmpinak kha hika hmun ah Christmas nih sullam a langhtermi pakhatnak a si. Pahnihnak ah cu nih a van langhter ṭhanmi cu zeidah a si kan ti si ahcun kan i pehtlaih lio caan ahcun mi fapa ai lang i naute in ai lang i bawhte ai lang caah cu a chuah lawmhnak ding caah cun le vawlei mi kan sin ai lang lio caan ahcun zeitindah an lawmhpiak i an tuahpiak kan ti si ahcun farkung hin lawmhnak Zeiruang dah farkung kan hman kan ti si ahcun thingkung vialte lakah ai dawh ti sawsawh men si loin saupi kan sam dih le kan chiah hnu a leng ah hin caan saupi a nung khomi a uai kho lomi a sinak a langhnak si caah khan farkung hi Christmas ah kan hmanmi si. Cu lawng si loin zeidah si rih kan ti si ahcun Maimomh bu bantukin inn ṭamhnak kan hmanmi hi kan lohter lo ning ah chim ṭhan ka duh. Bethlehem in Egypt ram lei ah an zampi lio caan ah khan Jesuh Khrih kha Pharaoh nih thah ding in a kawl ti si lio caan ah cun lungkua an thuhpi. Ralkap hmaika an thuhpi tikah cun lungkua chung cu an van zoh tikah ngakchia hnga maw an ti lio caan ah khan maimomh nih khan bu a rak tuah cang caah minung sinak in maimomh um bu um cang hnu ah khan cun minung an pah lo a kal lo ti a fian cang caah hika lungkua cu um lai lo ti an rak kir taknak maimomh bu sullam te cu zeidah si kan ti si ahcun a maimomh ah khan si loin le a rangmi sawh si loin khamhtu sinak a langhnak kha kan hmuh khawhmi si. Jesuh Khrih a chuah lio ah hin vawlei hi a ngan a fak ti u selaw aa lawmh lawng si loin a ngan fahnak um. Sinah ai lang i tukhal hna sinah ai lang. Tukhal hna sin ai langhnak le mifim hna sin ai langhnak ah hin thil phun hnih te vun langhter ka duh. Scientist bantukin fimthiamnak a neimi hna sin ai langh tikah cun vancungmi hmang zong in ai langh lo i aw zong in ai langh lo. Zeitindah ai langh? Kan ti si ahcun arfi in ai lang i an zoh tikah hi arfi cu Rom miphun chung in milian ngan an chuah lai poah ai lang tawnmi pe si hi tiah anmah tein tuaktan khawhnak neih caah khan mifim hna scientist pawl sinah cun arfi in ai lang. Cu hna cu an kal i Bethlehem khua le an kal, arfi an zulh an zulh i an kal tikah cun laksawng phunthum man fak tak takmi in an va biak. An va biak laksawng an pek dih hnu ah an kir le ahcun Herod nih ngakchia ti a thah sual lai ti phan ruangah khan an kalnak lam in kir ti lo ding in lamdang in a kirter hna ti kan hmuh. An tuanbia mah tiang lawng kan theih. Sihmanhsehlaw tukhal hna sin ai langhnak zeidah a si kan ti si ahcun tukhal hna cu vancungmi nih khan an chimh hna i tuzan hrimhrim ah hin nan khamhtu Bawi kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu tiah an chimh hna i nan va kal lai i Bethlehem tiah fianghlang tein a umnak ding tiang le palh khawh lo ding tiang in an chimhmi hna kan hmuh. Cu hna cu Jesuh Khrih chuah a lawm cio mi a si ko i laksawng a nei bak lomi a si. An va kal i an khuk an i bil i an biak ti kan hmuh. Sinain zeidah kan hmuh khawh kan ti si ahcun mifim hna cu laksawng mansung an pek i an kir i an tuanbia a dong. Tukhal hna tu cu an tuanbia a dong lo. Tukhal hna tuanbia zeidah a si kan ti si ahcun an lungthin cu lawmhnak a khat i Mary lungthin chung kan fak pin thil ruah khawhnak caan kha a nei. A neih lawng sila a ruah zong a ruah taktak i tukhal hna cu zeitindah an nun a um kan ti si ahcun lawmhnak in an khat i Pathian kha hla in an thangṭhat ti kan hmuh. Kan Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah cun tukhal hna nih an thangṭhat bantukin Christmas caan ah hin thangṭhatnak hla in cawlcanghnak in hla in kan thangṭhatmi hi sullam a nei taktakmi a si ti hi langhter ka duhmi si. Sullam a nei taktak ni sawhsawh ni ah nikhua a ṭha ko tiin state saw in maw online maw he ti hla sau silaw kanmah he ai neih niam mi lawng in kan zoh hnga. Sihmanhsehlaw Christmas cu sullam a ngeimi, man a ngeimi a si Christmas a si caah hi bantukin mino hna nih caan an suaisammi le program an suaimi zong hi a man a sung tukmi in pumpak cio nih cohlang hna usih law tukhal hna nih hla in an thangṭhat bantukin Bawi Khrih chuah camtuak hi kan lungthin lawng si loin le kan kaa lawng si loin caan kan pek i hla in kan thangṭhat peng ding han Bawi Khrih min in van chim ka duhmi si. Cu ahcun Christmas hi sullam a neimi si. Puai sawh si lo, vawlei cung i kanmah nih kan duh i kan suai som sawh bia bantuk a si lo, sullam a neimi si caah cu sullam cu farkung kan phun tik zongah nupi ṭhit puai ah farkung nakin a ṭha deuhmi thingkung hman khawh a si ko nain Christmas ni ahcun farkung kha sullam a nei. Inn kan ṭamh tikah mai mu pungsan a kengmi muisam a kengmi in kan ṭamhmi kha sullam a neimi si. Christmas hi sullam nei tein kan hman khawh cio na ding caah kan zapi caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lakṭi ding in kaa thimmi Baibal cacang ka rak rel lai. Luka dal khat caang 30 le caang riatnak. Mary nih a thawh i, "Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh," tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Tuzaan caan ah caan a kan petu, nunnak a kan hlantu, kan biakmi kan Pathian a hmasa bik a min thiang thangṭhat si ko seh. Cun fiakfai rock band cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha langhter ta ka duh. Tuzaan caan ah kei chim ding in tlangtar an hun ka pekmi cu Mary nunnak kong in zeidah thazaang kan i lak lai timi he pehpar in cucu a si caah thazaang lakṭi ding in sawm kan duh hna. Mary kong hi Baibal ah cucu fiang tein a langmi a si caah tampi a kong hi chim hau loin kan hngalh dih ciami a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong ah hin Mary hi a biapi taktakmi dirhmun ah a dir ti zong cucu chim hau loin kan hngalh dihmi a si. Nihin ni ah Christmas caan sunglawi kan hun phanh tikah hin Mary nunnak kong hi kaltak awk a ṭha lomi nunnak a si caah caan tawite chung tuzaan caan zongah kannih vialte hna nih zeidah thazaang kan i lak lai ti kha kan nunnak dihlak tein thazaang kan i lak khawhnak dingah cucu sawm kan duhmi hna a si. Mary sinah Pathian nih vancungmi hmangin Bawi Jesuh Khrih a chuah lainak hun chim a si tikah ngaknu thiang dirhmun in cucu a si khawh lonak kha zeimawzat cu a hun langhter ve ko. Sihmanhsehlaw atu ah ka hun relmi kan zoh tikah a donghnak ahcun Bawipa salnu a sinak le Pathian nawl in si ko seh tiah a hun tinak kha cucu fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Hika zawn hi kan zapi te caah a biapi taktakmi le thazaang kan i lak awkah a herh ngaingaimi a si. Mary nih hin zei ruangah dah Judah mi sining in kan ruah tikah ngaknu thiang a simi nih fapawi ding hi Judah mi ca a si zongah kanmah Laimi ca a si zongah miphun dangdang ca zongah hun ruah tikah hin a har ngaingaimi dirhmun a si ti cu chim hau loin kan hngalh cia dihmi a si. Sihmanhsehlaw cu bantuk a har tukmi dirhmun cu Bawipa sal ka si tiin Bawipa duhnak bangin si ko seh tiah a hun ti khawhnak a ruang hi cucu hlat lo awk a ṭha hrimhrim lomi a si. Bible thiam pawl nih tampi an chimmi tampi lakah tuzaan caan ah hin kan ca thazaang siseh tiah hun char ka duhmi cu Mary nih hin hi bantukin a hun ti khawhnak cu a dang tampi zong um lai na tein caan tawite lawng kan ngeih caah pakhat tein hun langhter ka duhmi cu Pathian a dawt caah a si ko, Pathian mithmai a zoh caah a si ko. Khelkhat in kan chim a si ahcun Pathian a dawt ruangah amah duhnak kha kaltak in Bawipa duhnak a zulhnak kha cu hika ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Nihin ni ah zumtu aa timi nangmah le keimah zong Christmas caan sunglawi kan hun phanh tikah cun nifatin te kan nunnak ah hin kanmah duhning in maw kar kan hlan i Pathian duhning in dah kar kan hlan ti kha hi nih hin zuam a kan cawhmi a si. Khelkhat in kan chim a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hi zei bantuk lungput in dah kan don ti kha hi nih hin zuam a kan cawh ngaingai. Caan tampi ah kan Lairam ah kan Chinram ah hin ngaihchiat awk a si ngaingaimi cu Christmas caan sunglawi ah hin. Pathian Jesuh Khrih kan don ning cang hi ruah lo awk a rak ṭha hrimhrim lomi kha rak si. Kan pumsa duh ning in vawlei taksa sinak in a dongmi tampi kan rak um ṭheo i Pathian mithmai zoh loin Bawipa duhnak kha zoh loin karhlangmi tampi kan rak um. Mary a nunnak kan zoh tikah amah nih a ṭih tukmi minung sinak in cun a cohlan khawh lomi a hun cohlan khawhnak cu Pathian a dawt caah a si ko. Cucaah nihin ni ah zumtu aa timi nangmah le keimah nih hin Bawipa cu kan dawt kan dawt tiah kan kaa in chim cu a ol te a fawi te sihmanhsehlaw nifatin te kan nunnak ah Pathian kan dawtnak a langhnak cu kanmah minung duhnak kha hrial in Pathian duhnak in kar hlan ding kha cucu hi Mary nunnak nih a kan cawnpiakmi a si. Khelkhat in kan chim si cun kanmah duhnak kha kaltak in kanmah sinak kha hlawt in Pathian duhning in kar kan hlan ding kha cucu a biapi taktakmi a si. Tahchunhnak in kan hun chim a si ahcun minung kan sinak nih cun atu ah hin live a rak zohmi hi tam deuh cu mino zong kan tam deuh men lai tiah ka zumh. Mino tampi duhnak ah zudin sa ei cu kan Chin miphun nih kan Laipa pawl nih cun cucu ṭhen awk ṭhalo in kan duhmi dirhmun ah a cang cang. Sihmanhsehlaw khelkhat in Pathian nih cu zudinnak rit hai in um cu a kan duhter lomi a si. Cucu tahchunhnak kan hun langhter bia a si. Nihin ni ah caan tampi ah Khrihfami hna nih Khrih kan don ning zong hi zu le san a donghmi tampi kan rak um. Kan thinlung innka dihlak ong in amah Jesuh Khrih chuahnak ding ca innka on lo in kanmah pumsa duhnak in Jesuh Khrih a dongmi zong tampi kan rak um i minung kan sinak nih cun zudin kan duh ko lai. Minung kan sinak nih cun thil ṭhalo tuah kan duh ko lai. Mi congoih zong kan duh ko lai. Mi nahchuah zong kan duh ko lai. Mi cungah ziar ngeihnak zong kan ngei ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte kha kaltak in Pathian duhmi a simi, Pathian duhnak a simi mi cungah dawtnak ngei in taksa sinak kha kaltak in mi cungah zawnruahnak he Khrih nih a ngeihmi lungput he kar kan hlan ding kha cucu Mary nun nih a kan cawnpiakmi a si. Hi bantuk in kan nun khawhnak dingah hin kanmah minung sinak nih a si kho hrimhrim lo. Kan nun dihlak hi amah Pathian sinah ap ṭhan in Bawipa ka minung sinak nih ka tei khawh lomi ka tuah khawh lomi vialte hi Thiang Thlarau Pathian nangmah bawmhnak thawngin kar ka hlan khawh nakhnga tiah kan nun dihlak kan pek lawnglawng ah cu nun cu a kan phanh khawh dingmi kha a si. Kan taksa sinak kha kan hrial khawh dingmi a si. Mah le mah tei nun ngeih khawh kan timi hi Thiang Thlarau bawmhnak dah ti lo cun tei khawh rak si hrimhrim lo. Cucaah mino tampi thazaang la ko hna usih. Cun upa kan si zong ngakchia kan si zongah nihin ni tu zan caan ah live in thawngṭha aa hrawmmi vialte le show a zohmi vialte hna nih kan nun ah nung ṭhan seh ti ka duhmi cu Mary nih a nunnak ah a duhmi a siter amah le amah nih sining a duhmi kha siloin Pathian duhning kar a hlan khawhnak cu Pathian a dawt caah a si ko. Cucaah Pathian kan dawt kan timi hi kan hmur le kan kaa lawng in siloin kan nun taktak ah a langh khawh nakhnga tukum Christmas zongah cu lungput he Jesuh Khrih kan don khawhnak dingah Thiang Thlarau bawmhnak sawm in Pathian sinah kan nun dihlak kha ap bu in thlacamnak he Bible relnak he kan nun ap bu in kar kan hlan khawhnak dingah tuzan caan ah Mary nunnak nih cucu a kan sawm duhmi si. A thei ngaitu vialte kan cah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Christmas hmuitinh. Christmas sullam ti si lo Christmas hmuitinh timi chimnak caan ṭha ka hmuh caah ka lung ai lawm. Christmas hmuitinh timi nih cun Bible cauk ah Christmas timi biafang um hlah hmanh sehlaw hmuitinh tin cun tampi um i kan i lawmh ning ti awk ṭha si lo. Pathian nih minung a remnak, remnak a tuahnak, hawikomhnak a tuahnak, hlei a donhnak, a Fapa Jesuh Khrih hmangin Pathian nih vawlei mi vialte a kan khamhnak, mi vialte ca i thawngṭha sinak kha Christmas i a hmuitinh cu a si. Baibal biafang pakhat te kan lak a si ahcun bia cu titsa ah a cang, vel le biatak in a khat. kan lakah khua a sa timi kha a sullam a hmuitinh cu a si. Cucaah cun minung fimnak lawngin cun lungfian khawh a si lo ngaimi pakhat a si. Zeitluk in dah lungfian a har tiah cun cu thawngṭha thleidonhnak hmuitinh nih a sullam a fiantermi cu zei he dai lawh tiah cun Dr. Paul Clasper nih a rak chimmi cu hitin a ti. Uico nih minung cu a seh ti tikah tuahkel le sining kel Kawl holh kai hlan ahcun tabawa sining a si. Asinain minung nih uico a seh ti kha cu kan tuahkel a si bal lo. A si zong a si kho lomi a si. Sihmanhsehlaw Christmas hmuitinh cu cu muisam he cun ai lo i minung nih uico a seh ti bantuk kha a chim duhmi a si. Cucaah cun Christmas nih ai tinhmi cu remnak, daihnak ser kha a si i minung nih a ser khawh lomi Pathian nih a hun sernak kha a si. Vawlei in ceunak a chuak kho lo. Pathian sin lawnglawng in ceunak a ra khomi a si. Cucaah cun cu ceunak chung i minung kan luh khawh ve nak ding ah cun amah Pathian kha minung i ai can ceunak kha kan sin i khua a sak kha a hau. Cucaah cun Christmas hmuitinh cu mi vialte nih khamhnak kan hmuh ṭhan i Pathian he i remnak kan hmuh ṭhan i cuticun Adam i a ṭhawngmi pehtlaihnak sersiamnak kha Christmas hmuitinh cu a si. Cucaah cun December ni 25 hi Bawi Jesuh chuah ni tiah a um hleng lo na tein a hmuitinh hi a ṭhat tuk ruangah lunglawmhnak in tinhmi a ṭhami chungah kalpimi a si caah nihin ni ah hla tampi an phuah. Nihin ni ah lunglawmhnak he Pathian sin i thla kan camnak zong hi a si. A si kho lomi a simi kha a hmuitinh cu si. A mirang holh cun the impossibility of possibility an timi khi a si. A si kho lomi kha a si. Minung nih uico seh ti bantuk khi ai tinhmi cu a si. I hmuitinh timi zawn nih hin a hun fianter ngaimi pakhat cu hmunhma te hna kha a biapi ah a chia lo. Miphun zong kha a biapi ah a chia lo. Cawrawl einak kuang theng kha a rak i tinhmi a si theng lai lo. I cucaah cun Marka thawngṭha zong nih a ṭial theng lo. Luka le Matthai lawng nih hin Bawi Jesuh Khrih chuahkehnak kong hna hi an hei ṭial i ṭhathnemnak tampi a nei ko. Sinain cu nak i a thuk deuhmi a hmuitinh cu Marka nih cun tipil petu Johan nih cu Christmas hmuitinh a simi Jesuh cu lam a sinak kha a langhter i lamsialtu ka si tinak in ramcar au thawng in Johan nih a kan chimh. Cucun Johan thawngṭha nih cun bia cu Pathian a si i a hramthawk tein um tiah a kan chimh i mui lakah khua sa nain zeitik hmanh ah muihnak nih a hmit kho bal lo i tisa ai cang i vel le biatak in kan sinah a um tiah a kan chimh. Mithiang Paul cakuatnak zongah kha chuahkehnak pawl hna kha cu tampi a ṭial hrimhrim lo. Asinain zei ruangah dah Christmas kan lawmh ti ahcun ai tinhmi a ṭhat tuk caah a si. A tawinak kan chim si ahcun Pathian le minung remnak, minung nih khamhnak kan hmuh khawhnak le Pathian lung kan ton khawhnak ding caah Fapa ngeihchun Jesuh Khrih pek a sinak cu zong cu miphun pakhat ca lawng a si lo, mi vialte caah pek kan sinak a si ruangah a si. A hmuitinh a ṭha tukmi a si. Minung nih kan tuah khawh hleng lomi Pathian nih a kan tuahpiakmi kan bia kan fun si ahcun minung nih uico a seh timi thawngṭha sullam kha Christmas hmuitinh cu a si. Cu lungput cu thlau hrimhrim hna hlah u sih. Lunglawmhnak tampi ka nei. Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Joseph nih Christmas a don ning timi tlangtar in thawngṭha chimnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min kan thangṭhat. Fikfai Rock Band hruaitu nan cung zongah upatnak kan pek hna. Bawipa nih Christmas daihnak lawmhnak thluachuahnak nan cung cio ah thar in in pe ko hna seh. Mathai thawngṭha dal khat caang 18, Luka thawngṭha dal hnih caang khat in caang sarih tiang kan rel si ahcun Joseph nih Christmas a don ning hi a mak taktak in a lang. Mary he an i ham i an i ṭhitum hlan ah nau a pawi i Joseph cu thil hmaan a ṭanhmi, thil dik a duhmi a si caah a lungthli tein an i hamnak let ding in timhtuahnak a ngeih lio ah Pathian vancungmi pakhat nih a mang ah David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah. Nau a pawimi hi Thiang Thlarau in a si tiah a rak chim tikah ṭhitumnak zong an neih rih lomi, nu le va zong an si rih lomi kha a nupi ca dingah a pom hlawm i Pathian a bochannak te kha kan rak hmuh khawhmi a rak si. Cun a pahnihnak ah Siangpahrang Augustine nih ramchung milu ka rel lai a rak ti lio ah khan Joseph cu Galilee ram Nazareth khua a um lio a si natein a chuahkehnak khua Judea ram Bethlehem khua ah khan lunglawm tein a rak kal i a nupi Mary zong a rak i kalpi tikah cu caan lio thengmang ah cun an ni thla a tlin tikah nau ngeihnak riahhmun hmanh tong loin cawrawl einak kuang chungah puan zualnak zong ṭha ṭhin um loin riahhmun zong tong loin Jesuh Khrih kha a rak chuak i harnak tampi pa dirhmun in a rak ing ti kha kan hmuhmi a rak si. Cun a pathumnak ah Herod nih nawl a chuah ṭhan i kum hnih tang ngakchia pa vialte thah ding in nawl a chuah tikah cuticun Joseph nih a nupi Mary le a fapa hna cu a rak zampi ṭhan hna i Izipt ram ah harnak fakpi a rak tuar ṭhan, a rak ing ṭhan. Cucaah Joseph nih Christmas a don ning hi ningzahnak, mualphonak, harnak, lungretheihnak, vansannak chungin Pathian ai bochannak kan caah hero a rak sinak hi kan rak hmuh khawhmi a rak si. Cu ve bantukin tuchun caan ah zumtu nulepa ulenau kan dihlak te zong Jesuh Khrih chuahnak cah hin nang zeidah na tem inmi a rak si ve ti hi nangmah le nangmah bia van i hal ve ṭhan hmanh. Joseph cu vawlei misual vialte kan ca khamtu Jesuh Khrih chuahnak hnga dingah a temnak, a innak, a harsatnak vialte hi bochan tlak Pathian sal ṭha taktak a rak si caah zohchun awk tlak, bochan awk tlak, upat awk tlak, amah thawngin khamhnak sunglawi kan hmuhnak le rocotu fa kan sinak tiang kha Joseph thawngin a si kan ti ahcun kan palh hnga lo. Cucaah cu nun nih a kan cawnpiakmi cu nifatinte kannih zong Jesuh Khrih caah a chuahnak caah a temtuartu Joseph nih Christmas a don bantukin kannih zong 2020 Christmas hi a dong vemi kan si ding kha hi thawngṭha nih a kan cawnpiakmi si. Ang thawngṭha ngaitu kan dihlak caah tharan Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Hi bantukin caanṭha ka hmuh caah tampi kaa lawm. Kei ka chim dingmi hi Christmas ṭamhnak, Christmas decoration ti si i hi kong hi chim dingin tlangtar an ka pekmi si. I decoration timi ṭamhnak kong hi a kaupi in chim duh ahcun a saupi chim khawh ding phun khi si. Hi atu cu a tawinak tein chim ka vun i zuam lai i pakhatnak ah hi Christmas ṭamhnak a thawktu hi ram hi Germany an si ti si. Le tlawmpal vun um tikah cun Germany lawng si loin France te hna, Austria te hna nih hin biatak te USA hna nih hin an vun tuah ve i cu i biatak tein an thawknak taktak hi kum thong kha le zanga hrawng in a si ti si. I hi Christmas ṭamnak Mirang holh cu idea kan ti lai maw, a ngei hmasa tu, a tuah hmasa tu, a thawk tu hi Saint Boniface an timi pa nih a tuahmi si ti kha a background a hnulei kong to tlawm tein vun chim ta ka duh. Hi Christmas ṭamnak kong hi sullam phunphun in hrilhfiahnak a um. Le tahchunhnak ah secular deuh in a sullam an langhtermi zong a um. Cun Bible lei hmuhning zong in langhtermi kha a um i cu pahnih karlak ah kei nih ka chim duhmi cu Bible lei hmuhning deuh hoih in tlawmte langhter ka duhmi si. I hi Christmas ṭamnak hi tahchunhnak pakhat kan chim si ahcun a hlan ahcun paper kha hri kan kan rak zam tawnmi hna kha Christmas kan ṭam tikah kha rak um tawn. Cucu khuate lei zong nih kan rak tuah tawnmi kha a si. Khakha zei ruangah dah hri an zam ti si ahcun Jesuh Khrih an rak zampi lio ah hin lungkua chungah an i thup ti si. Cucu a dawitu hna nih cu lungkua an va hmuh tikah khan lungkua a ka ah khan maimomh kan timi spider kha khani ka bu rak ser diam i khani bu a ser tikah hri aa zam tikah cun a hihi cu a ṭhing tuk cang, zeitik hmanh ah hika cun an um lai lo tiah an lanh tak ti kha tuanbia kan hmuhmi si. Cu hmelchunhnak ti bantuk caah khan hri te hna kan ra zam tawnmi kha a si ti hi tuanbia ah kan hmuhmi kha a si. I ṭamnak hi a phunphun a um i cu chungah a pakhatnak ah chim ka duhmi cu Christmas thingkung kong a si. Christmas thingkung hi a hlan ahcun farkung a tak kha ra hman a si. Atu cu farkung a tak kha a hmanmi an um tuk ti lo, a deu kha hei hman a si. Thawngkha zakua 50 kum i Washington DC ah an rak tuahmi thingkung hi a sang bik ti si. Cucu farkung a taktak kha an rak tuah i a san hi pe 200 le pe 21 bak a si an ti. Cun cu ṭamnak farkung lakah a man a fak bikmi mi an rak tuahmi hi khoika nan tuah tiah cun UAE ram Emirates Palace timi hotel ah an rak tuah i cu an rak tuahmi farkung a man hi US dollar nih ṭihkade luanpi khi si ti si. A man a fak taktak. Kawl nih lewa lewa zatana pawng an hmanmi a zat hi 181 bak hi kha ṭamnak ah khan rak hman ti si. A man a fak taktak. A farkung a san pe hi pe 43 a si ti si. Le khakha theihngalhnak ah ka vun chim kha si i hi Christmas thingkung an tuahnak a hmelchunhnak bik cu zeidah si tiah cu pakhatnak ah cun farkung an tuahmi cu vancung muisam hmuhsaknak a si an ti pakhatnak. A pahnihnak ah farkung cu zoh tikah a hnah khi hring dildel te a um i cu nih a langhtermi cu kum fatin te kan nun lam thluang i rocar loin hring dildel te um ve seh ti kha hmuhsak tuknak a si an ti. Cun a pathumnak cu Pathian nih zungzal nunnak a kan peknak hmuhsaknak le cu zungzal nunnak a kan pek hmuhsaknak kan ti Fapa Jesuh Khrih a kan pekmi kha langhter duhmi si. Cu Fapa Jesuh Khrih cu nihin caan zong ah hin a nung rih ko ti langhter duhnak a si an ti. Cu hmelchunhnak caah farkung hi an ra hmannak a si. I farkung hi zei ruangah thingkung tampi lakah a hringmi tampi um ko ba farkung thengtheng an hman ti si ahcun farkung hi an hnah khi zoh u law a uai a har taktakmi a chan a sau bikmi a si caah farkung thengte hi an hman ti kha kan hmuh khawhmi si. Kan Bible cherchan cu Johan cakuat dal Johan cakuat pakhatnak dal nga cang hlei kha cang hlei hnih kan rel si ahcun hi kong hi fiang tein kan hmuh khawhmi kha a si. A pahnihnak ah arfi Christmas ṭamnak khin va zoh ulaw arfi khi nan hmuh lengmang lai star mu. Le arfi cu a tawinak kan chim si ahcun Thawngṭha Matthai dal hnih cang kha cang hra na rel si ahcun Bethlehem khua hmuhsaknak kha a si ko an ti. Sunday school kan kai lio zongah hla kan sak tawnmi cu arfi ceu lam ka hruai Bethlehem khua ti kha si i hi nih hin Bethlehem Jesuh Khrih a chuahnak Bethlehem khua hmelchunhnak ca arfi hi ṭamhnak ah kan hmannak a si an ti. A pathumnak cu light mirang ho cu light and candle phayaundai asilole a ceumi ti kha si ko. Hlan ahcun electric um hlan ahcun phayaundai khan van taktak ko. Atu ahcun electric kan nei caah a ceumi kan hmannak a sullam cu Jesuh Khrih nih kei cu vawlei ceunak a si tiah a timi hmuhsaknak caah kan tuahmi a si ti si. Hi Johan thawngṭha dal kua ca nganak ah kan hmuh. Jesuh Khrih cu vawlei muihnak a ceutertu a si ti hmuhsaknak caah kha a ceumi electric mei ceu phunphun kan hmannak a si an ti. Cun a palinak cu Khiti kan ṭammi khi va zoh u law a rang, a hring, a sen ti phun khi a phunphun um. Cu lakah biapi ngaimi cu a senmi kha si, red color kha si. Zei ruang dah a senmi hi kan hman ti si ahcun a hri in siseh, cun mi ti zong in siseh a senmi kan hman duhnak hi Pathian nih a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih vailam cung i thisen a luanternak hmelchunhnak caah a si ti. Cucu Mark thawngṭha dal riat cang 30 le cang khatnak ah khan kan hmuh khawhmi a si. Cun panganak cu khi kan ṭamhmi ah khin sui yaung timi mu sui rong khi gold decoration kan hmu ṭheo lai. Khi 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 nih a langhter duhmi cu Jesuh Khrih cu siangpahrang a si tinak si. Tahchunhnak ah London te hna mu cu Europe ram te hna siangpahrang pawl nih khin an i eihmi khi zoh la Kawl sui zong lawng khi a si. Le Jesuh Khrih cu vawlei siangpahrang van siangpahrang a si ti hmuhsaknak a si an ti. Cucu biathlam pakhat panganak ah kan hmuh ṭhiamṭhiam. I cun khi facang zik te hna kan hmanmi khi cu facang kung hna kan tuahmi khi cu cawrawl cawrawl inn kha hmuhsaknak a si ko. I kha vial kha a tlangpi in ka vun char duhmi si. A tawinak in chim ahcun laksawng pek ning te hna zong kha a phunphun um nai ṭamhnak kong deuh kha kei ka focus mi ka chim duhmi si caah khi ṭamhnak kan tuah tikah kan inn kan lo lam a si zongah hotel si zongah kan ṭamh tikah Christmas lai paoh ah decoration kan tuah tikah khin zoh u law color a phunphun yawng sung khi tuah a si. Khi a sullam taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a rung ṭummi hi mi vialte caah a si. A sen, a nak, a dum, a zei bantuk thleidannak um loin, misual miding thleidannak um loin, kawhol cu lum yom a yue ba tam yue bak a si. Mi vialte caah a rak chuak ti hmuhsaknak a si ti si. Cucu kan ṭamhnak decoration sullam le kan tuahnak a ruang kha a si. Sermon phun in ka bia ka donghter a si si ahcun hi Christmas decoration kan timi Christmas ṭamhnak kan tuahmi hi indirect in vawlei uktu siangpahrang, fimchimtu bawi, daihnak bawi, vawlei khamhtu siangpahrang Messiah a chuak cang hi ti thawngṭha kan phuanmi le tlang kan aumi hmuhsaknak caah a si. Cucaah cun keimah pumpak zong nih thazaang pek ka duh ngaimi cu atu kanmah ram bantuk Khrihfa a tam lonak Kawlram le bang ah hin cun Christmas ṭamnak hi biatak tein kan tuah hau. Indirect in thawngṭha kan chim a si. Messiah vawlei khamtu bawi a chuak cang hi ti indirect in thawngṭha kan chimmi tlang kan aumi a si ti kha Christmas ṭamnak i a sullam le hmelchunnak a si ti kha ka bia donghnak ah chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Kum 2020 Sweet December tu bantuk i kan tuahpiaktu Fikfai Rok phu cungah live in concert an tuahmi cungah upatnak ka pek hna, ka lawm ngaingai. Khrihfabu le local area le cun mah le inn lo cio ah Sweet December cu sunglawi taktak i kan rak tuah ciomi le kan hngah ciomi sinah nihin i zawtnak ruangah tu bantuk i hlunghlai te live in kan tuahpiakmi cungah ka lawm. I hi bantuk concert tuah zan ah Christmas laksawng timi kong tawi minute 5 chimnak caan zong ka hmuh tikhan ka lawm taktak. I Christmas hi laksawng a si ka cu chim hau lomi si. Vawleicung laksawng lakah a ngan bikmi laksawng a kan petu cu Pathian si. Cu a kan pekmi Pathian i a laksawng ngan bikmi cu Jesuh Khrih si ti kha cu kan dihlak kan theih ciomi ka si. Cu Jesuh Khrih a chuah cam a chuah caan ah Pathian i kan dawtnak a kan pekmi laksawng langhternak ding ca i Christmas laksawng tiah midang kan va pek ciomi hna kong kha a tlangpi cun si ko tiah ka ruah. I laksawng cu kan dihlak Bible ca chung i Bawi Jesuh Khrih a chuah lio i nichuah lei mifim hna an ra i laksawng phunthum an pek timi kha cucu Bible ca chung an Bawi Jesuh laksawng an chuahnak. Cun Christmas zongah laksawng kan i peknak i a hrampi si bik ko ti kha cucu Bible tuanbia le Khrihfa tuanbia hin langhtermi ka si. I an pekmi kha cun an theih bantukin laksawng pathum si ruangah khan mifim pathum hna nih ti an ti mifim hna an si. Laksawng tu kha phun thum an si. Mifim kha tam zong tam do ko nan laksawng phun thum te kha cucu hram kan bunhmi kha si ti cu kan philh lomi kha si. I tu zan ah tlawmpal te langhter ka duhmi hi Pathian nih kan pekmi laksawng sung bikmi Khrih Jesuh hi kan dihlak caah a si. Cu a tingco cangmi hna nangmah le keimah nih hin Christmas ah cu Khrih a chuah ni kan lawmh ni ah hin midang sin ah laksawng petu ve ding kan si ti kha cucu kan dihlak kan i fian ta ding kha pakhatnak. I laksawng kan ti paohpaoh ah khan hrial awk a ṭha lomi pakhat cu ngakchia bik in upa bik tiang kan theihmi Santa Claus te kan dihlak kan theihmi ka si. Lu aa khuh i papuar pi i laksawng pemi kha ka kha tuanbia kha tlawmpal te kan langhter ta lai i century 4 hrawng ah hin atu ram cun Turkey ram ti si i hlan chan ah hin Bishop Nicholas timi mithiang pa hi rak um i mah pa hi rum taktak mi ti si i a nu le pa hi mirum taktak an si. An thih tak tikah chawva tam taktak an chiahpiak ti ka si. Amah kha Khrihfabu ah khan bishop a ṭuanmi pakhat si i a Khrihfabu chungah kan ti ko lai, mipa pakhat nih fanu pathum a ngeih hna i an sifak ngai i pasal an ngei kho lo an ti. Pakhat pasal a ngei kho lomi hna a fanu le ruang khan a ngaihchia tuk. Annih cu pasal ngeih tikah fanu lei nih khan atu i man kan timi kha pek si. Kanmah Lai lei bantuk pa nih pek selaw i vawlei zong ah hin tampi hmangmi an um rih. Mah tikah pe kho lo. Voikhat cu mah khakha mithiang Nicholas nih khan a theih ti si. A theih i zan ah thli tein sui tlang tete kha laksawng kha an meikhu chuahnak cunglei awngka te khin a thli tein a thlak piak hna ti si. A thlak piak i makha a thlakmi te kha tlung ti a tolh i makha hna chung nih an mawca te mei ah ro seh ti meiphu kam te an rak thlaimi kua chung te khan va tla ti si. I va tla i makha te kha an hmuh tikah an pa cu a lawm tuk i a fanu kha pasal a ngeiter khawh ti. A voi hnihnak ma ti khan a tuah ṭhan. A voi thumnak a tuah lai khan a khuaruahhar tuk i a thli tein a pa nih khan a ngiat i mithiang Nicholas a si ti kha a theih. Mah tikah aa lawm tuk i mi sinah chim hlah tiah a ti. A duh lo i a chim i makha thawk khan Nicholas kha mi vialte nih an upat i Turkey ram mi vialte nih khan mithiang misifak santlai lomi bawmtu ti an ti ti kha tuanbia nan theih ciomi ka si. A tawinak kan chim siah cun a hnu ah Khrihfa hremnak ruangah Nicholas na kha an tlaih i a thi. A thih ni hi ani thla ṭih fiang ten an hngal lo nain December ni ruk hi si bik ti an ti. December ni ruk hi Nicholas thlacam piak ni kan ti lai cu, Nicholas philh lonak ni tiah an ti. Cucu an tuah tawn i caan saupi hnu ah American ram in, Europe ram in, a dangdang in kum tampi hnu ah a hlei in Khrihfa thlennak a hung si hnu ah khan makhan Nicholas philh lonak ca khan mi zeimaw tete nih khan mawca chung te khan laksawng te kha an chiah i te khan peknak te khan van tuah tikah a donghnak ah mah kha bantuk i tuahmi kha bantuk i philhlonak i hun tuahmi kha a donghnak ahcun Santa Claus tiah a hung chuak ti kha mu tawinak ten tuanbia kha sau tuk lai caah chim ta ko si law cucu si i ka chim duhmi cu Bawi Jesuh le a zultu hna nih si hna seh cun mi hmasa nih si hna seh Nicholas nih siseh hi bantuk i laksawng an langhtermi hi sifak santlai lomi a herh taktakmi hna sin a dawtnak taktak hi an langhtermi ka si ti kha cu kan hmuhmi ka si. Hi ni ah hin kum thong hnih le kum 20 zong ah hin Christmas laksawng kan i pe lai. Kan hawikom le kan nu kan pa le kan u kan nau kha cu kan caah san a tlai lomi zong si lai, a tlaimi zong si lai, dawtnak langhternak ding caah ballpen pakhat te zong kan i pe lai. Kha ballpen pakhat ti kha kan ngeih lo zongah khi a va piatana khi a poi ding khi sanga lo sihmanhsehlaw dawtnak hi langhter khin si. Sinain hi nak i thuk do in tutan ah hin langhter ka duhmi cu Pathian nih a kan pekmi dawtnak lakah sang bik Fapa Jesuh Khrih hmanh a kan petu Pathian dawtnak ruangah nihin i kum thong hnih le kum 20 ah hin Christmas ni ah a sunglawi taktakmi laksawng hi mi pakhat nih a nunnak caah a herhnak a nunnak caah a sinak caah san a tlai taktak i a hman khawh tiang zeidah ka tuah khawh lai ti khi ruat kho hna usih law makha thil kha tuah kho cio hna usih law ti kha cu tutan ah hin ka duh ngai ngai mi ka si. Kan pawngkam ah hin mihar tampi an um, rethei tampi an um, sifak tampi an um, nuhmei ngakṭah tampi an um. Kan pek hna lo zongah Pathian nih cawm ko hna lai sihmanhsehlaw kha bantuk pawl hmutu dingah le kha bantuk pawl zohkhenhtu dingah khan Pathian nih Fapa Jesuh Khrih a kan pek. Zungzal nunnak tiang kan co. Pek herh taktakmi kan si. Zungzal a nguhmi laksawng si. Mi pakhat nunnak ah zungzal a nguhmi laksawng si hlah hmanh sehlaw a nunnak ah a sinak ah zeimawzat te a nguh khomi laksawng tal kha sunglawi tein tukum kum thong hnih le kum 20 ah hin pek i zuam cio hna usih. I dawhnak tuah tawn sawsawh i muṭhai ti bantuk va pek le changreu zeimaw tete ti dawtnak i va langhtermi kha ṭha tuk tuah ko hna usih. Sihmanhsehlaw san a tlai taktakmi, a herh taktakmi minung hmu kho in khatiang in laksawng pek khawh kai zuam selaw kum thong hnih le kum 20 i kan laksawng hi ti sunglawi tukmi mithiang Nicholas nih va ngei kho lomi chungkhar khar lungretheihnak a tongmi cung i bawmhnak a pek i lawmhnak an ngei i dawtnak a ngeihmi lungput he khan tuchun ah hin laksawng kha langhter khawh i zuam hna usih law ti kha caan tawite kaan sawm duhmi hna si. Ka lawm.